2 munud ar 20 di chwarae ar faes Tegid. Lock yn gadael i Bradley sy'n chodi fyny tuag at y post un pella a dylsa. Honna di fod yng nghefn y rhwyd gan Dom Smith. Yr ansawdd yn wych gan Bradley. A Smith yn cyfir honna ar draws wyneb y gol yn ytrach na i gefn y rhwyd. Bradley ar gig rydd, chwipio mewn tuag at y post un pella. Beniad dod i mewn gan Ryan Sears. Neb ar ei gyfil ac unwaith eto y cyfla yn cael ei wastraffu. Ansawdd gwych unwaith eto gan Sean Bradley o'r gig rydd. A tro Ryan Sears oedd y chwaraewr oedd methu taro'r targed. Mesahib gyffwrddiad trwm y fanna, mae'n disgyn i Higgins sy'n chwilio ryddhau. John Owen tu cefn i Harrison. Nesau tuag at diwedd yr hanner cyntaf yma ar faes Tegid. Owen heibio i Harrison. Y groesiad dod i mewn digon hawdd i Phil Mooney. Neu Dom Smith. Cyffyrddiad gwych gan Adam Davies wedyn. Mae Bradley'n cael ei ryddhau gan Mendes. Mlaen a fo tuag at y Cwrt Cosby. Sean Bradley ar ergyd. Arbediad wych. A mae'r gyfle i goset. A mae dreid y Cofis ar y blaen. Gwrth ymysodiad o un pen y ca i'r llall. Dom Smith yn torri'r groesiad allan yn y Cwrt Cosby. Yr cyffyrddiad godidog yna gan Adam Davies i Mendes. Nath ryddhau Bradley. Yr gweitha ymdrechion y golwr Joel Torrance. Yr arbediad yn isel i'w dde. I dan goset yno. I basio'r bel i mewn i rwyd wag. Am ei drydydd gol o'r tymor. Cigrydd rwan i'r bala a fedith nhw ymateb yn sydyn ar ôl y gol na gan y Cofis. Ibrahim yn chodi fyny tuag at y post un pella. Harry Dean yn brwydro gyda'r goler sydd wedi gollwng i. Mae rhydd yn y Cwrt Cosby. Sa Cicors Motyn na agos. A Nelson Digbo mewn bod yn cael ei wthio ar llawr. Chwaraewyr Gaernarfon defod wedi deifio. Mae'n mynd y gyfla fanna i'r bala. Davies mlaen i Paulo Mendes, gwari Sean Bradley. Bradley ar ei dod deg, cyfle i ergydio. Mae yn ergydio, yn bell dros y traws. Cicrydd i'r bala, 10 munud o'r ail hannar di chwarae. Billington tuag at y post un pella, mae dros ben bawb. Mae'n disgyn i Will Bell, oedd ar y llinell gan Phil Mooney. Hwna'n gyfleoedd i'r bala ddod yn gyfartal. Will Bell ysgwyd i ben. Billington tuag at Bell unwaith eto. Dacled yn mewn gan Mooney. Messi yn troi i'r ergyd. Yn gwirodd i ar Morgan Owen y tro hyn. Nag allan am gig gornel. Mae'r pwysa yn cynyddu gan y tîm cartra rwan. Stay switched on! Bradley. Chwipio'r groesiad i mewn. Tuag at Paulo Mendes. Cyfle arall. Yn mynd y wastraff gan y Cofis. Bradley. Rhyddhau Josh Lock. Miwn o mwy o'r Cwrt Cosby. Lock torri mewn ar ei droed de hon. Nid i na. Mae'n crynhoi perfformio Gaernarfon o flaen gol. Prynhaw 'ma.